amani hukanggora do saring-saring mandolok. Adong mana jolo sada halak namo kuak amani hukanggora. Halak namo gado ibana jalana pade mohata. Kanuk ari saya ada ngadak konibana do hapade onai tuluat ni halak jala jok do diuji halak ibana di hapade onai ale sude nasanago mandap moto nibana saitalu do dibain alai dinasadari lau maamani hukanggora tu sadadaran mangalului alona magudang-udang. Jadi bajuk pang amani hukanggora dohot pogmahan na mangingani pinahan na diadarani. Jadi dok mahatana tu pogmahani songonon aleyabang pogmahan ise do diboto ho diladangon na malo morhata na hum mangaluau magudang-udang. Donginin nama malangalusi aha mapamotuan nidak danak songon hamioda gajanami alai didok bawai manguse ua lului damang majolo sada halak na bisuk diluat munaun ya dong dapot to buan maibana tuson asa dibege hamu hami magudang-udang jalohian ma upam 10 rupiah upam mangalului alai didok pemahani ma mangalului peso boto manangise masugo hamu donginin na amani hukanggora ma olo sidiboto ho mangalului ala naso adong sugo kudison ua tua mata madok naking atik na adong buanon na tuson magsugot ho malus na olo ho patuas pihatami ala ikon godo ho tuson magsugot atik tungbeha adong cupang sa na huk mangaloho olo sodison ho didabodo honon nama au pogabus jalan apa tohon jadi au do badaan na jadi dioloi amani hukanggora mahatai dong sahat go di huta pogmahan oteng dibagi tahun ma tu amana to naniaba to naniama ni hukanggorai jadi dok amana ima isi doi jol manaloa ni do naso patangi tangionmu halak naritik jadi si madak danaki alai dong tokang ari mano goti didok danaki emang muse tu amanai lau ma amang mogmahan dia do alusu tu akupu mok pada natuari ia tunggo ibana molo tunggo ibana pabua ma molo adong disohononmu tua mataan madok molo disuruh ho majowau di haumatai do au dabotonmu jadi lau madak danaki dipatula mapinau mahanan nai dang dobe sahat dak danaki go di pogmahanan nai nunga disi amani hukanggora didapot paima-imaon dong sahat dak danaki go di lapung ni amani hukanggora disukun madak danaki didokma dipatoaso do hataki tua mata adong do cupangsa jadi di napok mahani mah mangalusi na lalus tu haki dak danak daga janami alai so huingot pematok di sando mata na manjajapi haumaan dipangido ham jowoku olo jomane asa makatai hami jolo dongi lau madak danaki di joma amanai dongi amani dak danaki tu lapung ni amani hukanggora dusukun maibana songonon isi do aliamang diladangon halak na bisuk na hum mangaluau magudang-udang jalohian maupam 10 rupiah upa patudu hosa alai didok amani dak danaki ma adong do patudu hoku na hum mangaluau angku dihoaku naso tagalo ho do ibana lan ma akan na bisuk di duboton butul mangalo ibana alani tokarna atong beta mata ida dinna mani hukanggora ai didia nasida nuaing disado nasida mapungu diugana bagasan dinna bawai jadi modalan mana sida tusi donggo di labung ni lubangi nasida didok amani pogmahani ma mohobas mahu ale raja ai talpe nama alomi nunga gadihian nauni na bawai donggo di topi ni ruga na bagasi nasida didok amani pogmahani ma tole ma
Koga mana sida asehe siato pini ugai. Jadi di jowon bawai maswaga na songron. Di dia do hamu ale na hu mangaluau. Roma hamu tuson asamok hata hita. Jadi di pasuman-suman saingari maswaga ni nama jowi di dok ma amani pok mahani ma. Harap mabarani do alomi ale amang ipe tua di maguai mandapoton na sida. Bokhobas mabawai mandapoton di tiok mahujugna lau tuat uhut mai banasai majou adorang na manuati bawai alit mapat na tu ador laos tinggal jadi usuk mahujug nai tu pokate atena jala laos mak jadi laos mate mapurus madongan nai ai nunga ai biak nasida akadidok bema beta hita beta ise pa alo aloi ai sodi ida do pe alona nunga mate di bahin.